Czołg Tomek, dzielnym towarzyszem bitwy jest. Czołg Tomek zapierdala przez zajostro. Czołg Tomek strzela do złych czołgów innych też. Czołg Tomek wie, że obracaną ma. Czołg Tomek, yeah, Czołg Tomek zapierdala przez las, la. Czołg Tomek jak co dzień zapierdala po parapecie, a cunamia mu się wymsknął. I czołg Tomek spadł z parapetu. Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli. Czołg Tomek, dzielny jest, zapierdala wszędzie i walczy. Czołg Tomek, jest dzielnym towarzyszem bitwy, yeah!